Bikin obat batuk dari dua bahan alami ini. Halo, assalamualaikum. Gimana bun? Apakah masih pusing tentang batuk pilek yang bulat di situ-situ aja ya say? Ya kan, kalau nggak adiknya kakaknya pusing ya Wak. Jadi aku mau memutuskan untuk ya mumpung ada dua bahan alami ini, jadi kepir dikerok-kerok, habis itu satu ruas jahe digeprek, ditutup, habis itu dikukus ya, dikukus di kukusan ya kan. Mau pakai steam boleh, mau pakai kukusan manual seperti ini boleh ya say. Pokoknya dikukus intinya selama 15 sampai 30 menit. Tara, ternyata mamaku juga memasukkan karena nggak mau rugi ya kan. Akhirnya memasukkan umbi-umbian sekalian direbus ya say, daripada mubazir gitu ya jatuhnya, apa ngukus pir doang. Jadi sekalian ya